Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа рқьаҿны. Аԥсны атәылахьчара министрра мшаԥымза 14 инаркны хымш арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы ақыҭа аҿиара иазкны астудент ҭҵаарадырратә практикатә конференциа мҩаԥысит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Александр Степан-иԥа Гәниа. Аԥсны атәылахьчара министрра мшаԥымза 14 инаркны хымш арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагеит. Инагӡаз аҽазыҟаҵаратә хырхарҭақәа реишьҭагылашьа, урҭ рынагӡашьа арратә дҵаҟаҵаҩ атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны имҩаԥган. Иахьатәи аамҭа иақәшәо зыҩаӡара ҳараку, зынагӡара мариам арратә дҵақәа ықәыргылан. Аҽазыҟаҵарақәа напхгара рзиуан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хада аиҳабы Владимир Савченко. Урҭ рымҩаԥысшьа ирыцклаԥшуан атәылахьчара аминистр Владимир Ануа, Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ашацкыразы имҩаԥгаз аҽазыҟаҵарақәа дрылахәын ҳколлега Алхас Ԥсардиа. Аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵарақәа мшаԥымза 14 рзы ихацыркын, ҳреспубликаҿы аҭагылазаашьа иахьа уажәраанӡагьы иахьынӡақәнагоу иҭышәынтәалаӡам. Қырҭтәыла анапхгара аибашьра иаламгаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵармҩӡац. Убри аҟынтәи агәҽанызаара хымԥадатәиуп. Арратә ҽазыҟаҵара иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Хымш ирылагӡаны арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан инарҭбааны. Иазгәаҭатәуп аҽазыҟаҵара шеицымҩаԥырго Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа азеиԥш арратәи артиллериатәи гәыԥқәеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла Афедерациа рырбџьармчқәеи. Архәҭақәа досу рҭыԥқәа аанкыланы итәан, алегенда инақәыршәаны иазыԥшын ҳасаб азуны иқәгылоу адҵа анагӡаразын ажәылара. Иарбаз арратә план инақәыршәаны, ақәылара зҽазыҟазҵоз аӷа имчқәа раанкыларазы зымҽхак дуу абџьар хкқәа ҭырҟьан. Аҽазыҟаҵарақәа рыхәҭак ашацкыраз имҩаԥган, араҟа ахархәара рыман имаҷымкәа абџьар хкқәа, ажәҩан ихҵан аӷа аибашьра адәы дықәызбаауа арлашагақәа. Арратә ҽазыҟаҵара иалагеит ашьыжь асааҭ 4 инаркны, араҟа рылшарақәа аадырԥшуан арра аибашьыгатә авиациа, аҳаракыра ахырӷәӷәарҭа агаразы ацхыраара ҟарҵон, ашара ианалага аамҭазын аӷа ихырӷәӷәарҭа еилкааны арҭҟәацгақәа ажәҵан. Аршьаҟауаа ажәылара иазыԥшыз арратә ԥҟара инақәыршәаны адҵа анроу рус анагӡара иалагеит, рхырӷәӷәарҭа иазааигәахоз аӷа иаанкыларазы. Рыдҵа иазнеиуан ишәеизаны, маанала ҳасаб азуны иаԥҵоу аибашьратә ԥҟара инақәыршәаны. Аибашьҩы адәы дықәызбаауа, арԥжәага маҷ зыцраҳәоу, ажәҩан ихылаз аҭыхга аҭархара рҽазыршәон 12-тәи акалибр ахырԥса ҟьаны изышьҭуа ашәақь ала. Аибашьра адәаҟны аӷа ихырӷәӷәарҭақәа руак данахырца, аҭыԥ аныцқьаха ашьҭахь иртәан адесант, дара аамҭа маҷ иалагӡаны рҭыԥқәа ааныркылеит. Ашара адәы иқәлаанӡа ҩ-хырхарҭак змаз Аԥсны арбџьармчқәа имҩаԥыргоз аоператив-тактикатә ҽазыҟаҵаратә гәыԥқәа хыркәшан. Аплан ишарбаз еиԥш инагӡан иқәыргылаз адҵақәа. Ара еиуеиԥшым атехника ақәа алагылан, ара епизодла имҩаԥысуан ари аҽазыҟаҵарақәа. Ари аԥхьа игылоуп, нас, адрон ахархәара, нас иахьатәи аамҭазы уи алҵшәа бзиа аанарԥшуеит азыҳәан, уи ҳаргьы инарҭбааны ҳхы иаҳархәоит. Нас ара ижәбоит епизод, имаҷу агәыԥқәа ахархәара, иуасу амашьынақәа рааӡара ықәыргыланы, нас ҳаирплан. апланқәа рыла ирласны имаҷу агәыԥқәа рышьҭра. Ари еиҳаракгьы зегьы аҷкәынцәа, арезерв иалоу аҷкәынцәа роуп. Аҽазыҟаҵарақәа анхацдырк инаркны рцашьа ахылаԥшра азҭоз Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба аҵыхәтәан алкаа азиуит. Со своей стороны хочу благодарность выразить за то, что вы всегда рядом, за то, что вы показываете пример молодому поколению, будущим солдатам, будущим защитникам Родины. Сегодня под руководством министра обороны, других руководителей были проведены учения. О самих результатах, наверное, ещё рано говорить, но уже предварительно можно сказать, что достаточно высоко давали оценку в ходе проведения этих мероприятий. Поэтому ещё раз поздравляю. Боевой дух, который у вас есть, я убеждён, что он останется навсегда вместе с вами, ровно так же, как вы его несли во время войны, освобождая Родину, придавая ей значимость, самостоятельность и государственность. Спасибо вам большое. Иҭабуп. Атәылахьчара аминистр аруаа рахь ихы рханы аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит, иҳәеит ҳтәыла ашәарҭадара ҳара ҳнапы ишану, еиҵахарак ҟамҵакәа аидгылара ианакәызаалак ишхымԥадатәиу, аҭынчра уҭахызар, аибашьра уазыҟаҵазароуп. Алхас Ԥсардиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет иалагалан 17 миллиард мааҭ инареиҳаны. Уи аплан рбагақәа раасҭа 312 миллион рыла еиҳауп. Аха ашәалахәқәа рзы абиуџьет анагӡара иартәеит 101 миллион мааҭ инареиҳаны. Абри атәы аанацҳауеит аминистрцәа реилазаара. Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы имҩаԥысит астудент ҭҵаарадырратә практикатә конференциа. Тема хаданы ишьҭыхын ақыҭаҿ иара. Аилацәажәара рхы аладырхәит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Арсҭаа, Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, Ирани Казахстани атәылақәа рҟынтәи ааԥхьара змаз анаука иадҳәалоу аҵарауаа, ауаажәларра, ақыҭанхамҩа ахырхарҭала атемақәа ҭызҵаауа ауаа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа қыҭа аиқәырхара тема хаданы иқәгылоуп аҭҵаарадырра практикатә конференциаҿы. Аиԥылара аартуа Аҟәатәи иаарту аинститут аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит аԥсуара ахьалаго ақыҭақәа рҿы шакәу. Иажәақәа рыла, ҳқыҭақәа ақәра рхылеит, аҿар алҵны иахьцо иахьалагаз азы. Уи апроцесс аанкыларазы аус комплексла азнеира аҭахуп, рҳәоит аинститут аусзуҩцәа. Хаҭала ақыҭанхамҩа аинститут аҿы арахә ааӡареи аԥшаарыхреи рыҟәша алагылазарц азы ажәалагала ҟарҵеит. Аԥсуарагьы аԥсуа бызшәагьы еидҳәалоу зҵаарақәоуп, абарҭ рыҩбагьы ҳаԥсуа қыҭақәа рҿоуп иахьиуа, иахьырҿио, ақалақь ахь ианцалакгьы абри ақыҭа иахәаԥшноуп уагьы рхы шымҩаԥырго. Изаамҭанутәи конференциоуп иахьа. Уаанӡа имҩаԥаагоз аконференциақәа астудентцәа рыхьӡала иахьатәи хәыҷык иеиԥшӡам. Изеиԥшым убриоуп, иахьа ҳпрезидент ажәлар, Аԥсны жәлар ирылеиҳәеит ақыҭа ашықәс, ақыҭанхамҩа ашықәс. Абри инадҳәаланоуп ҳконференциа иахьа ишымҩаԥааго. Уи ахаз ҷыдара амоуп, уи даараӡа ибзиоуп, даараӡа ҳастудентцәа гәахәарыла ирыдыркылеит зегьы. Араҵәҟьа итәоу маҷк иқәгылақәа роуп акәымзар, ҳастудентцәа зегьы гәахәарыла убри рыдыркылеит. Аконференциаҿы аҵарауаа ықәгыланы ирҳәон аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла ҳтәыла ақыҭақәа зегьы ааилаҵаны 44 000 ҭӡы шыҟоу. Хыԥхьаӡарала ҳахәаԥшуазар, урҭ рҟынтәи 30% аҩнқәа рышәқәа аркуп, инхо ахьыҟами, мамзар аӡәы имацара дахьынхои азы. Уи адгьыл иадҳәалоу ауаа ақыҭақәа ирылҵуа ишалагаз унарбоит. Ақыҭа ҩаԥхьа аԥсы аҭаҵаразы аԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа рзы ажәахәқәа ҟаҵан. Ари сынтәатәи ашықәс мацара акәӡам, аринахысгьы ақыҭа даараӡа азҿлымҳара ду иоуеит, убри аҟынтәи иахьа анаукагьы, аинтеллигенциагьы, ара, нас, ақыҭа иадҳәалоу апрактикагьы зегьы абри атемала, нас, русура мҩаԥыргоит. Абри зегьы, нас, иахьа даараӡа сара гәаҳәара ду сыдыскылоит, абарҭ аинтеллигенциа, анаукатә, нас, аусзуҩцәа абри азҿлымҳара ахьарҭо, абас адгылара ахьарҭо, иахьа Аԥсны Ахада иҟаиҵаз алаҳәара, ҳәарас иаҭахузеи, ари, нас, иаиуеит. иоуеит ақәҿиара, ақыҭа зҿиаӡом анаука амамкәа, аҭҵаара амамкәа, убри аҟынтәи иахьа иҟало алкаақәа, хымԥада, иоуеит абарныс алҵшәа ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсуа қыҭақәа ҩаԥхьа рыҿиаразы, хаҭала адгьыл ахаҭабзиара аҭҵаара азы, ҳтәыла ааԥхьарала Аԥсны иаҭааны иҟоуп Ирани Казахстани атәылақәа рҟынтәи аҵарауаа. Дара аконференциа шымҩаԥысуа анеилыркаа, ирҭаххеит рхы аладырхәырц. Уажәнатә қыҭақәак ирҭаахьеит аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы. Иазгәаҭан ирымоуп апроектқәа дареи ҳареи еицаҳзыфидо аус азхьаԥшразы. Климат Абхазии благоприятный для возделывания именно того, что здесь растёт. Ну, есть какие-то моменты, которые нужно немного изменить. Технология, посадочный материал, сорта есть устаревшие, нужно подход другой сделать. Это мы всё организуем. Потом обеспечение почвы питательными веществами, которые будут в основном биологические, то есть с присутствием аминокислот и растительных гормонов, и с присутствием бактерий, ихние препараты и наши препараты совместно, они будут активировать работу почвы, поскольку у вас 30-40 сантиметров плодородный слой, а дальше идёт глина. И это сильно препятствует работе корневой системы. Мы это уже изучили и собираемся совместными усилиями решать эти проблемы. مشکلاتی که اینجا هست، یه جورایی شبیه مشکلاتیه که ما در ایران داریم. У вас тоже, как в нашей стране, проблемы от почвы есть, потому что много минеральных удобрения пользуется, вот это всё почвы портится. Ну, поэтому мы с приглашением инвестиционного сельского хозяйства Абхазия, мы приехали сюда, мы хотим от своих продуктов лечить вот это ваши проблемы. Астуденттә ҭҵаарадырратә-практикатә конференциаҿы убасгьы иқәгылеит астудентцәа. Дара ажәахәқәа аздырхиеит ақыҭа аҿиашьа атәы шырбо иадҳәаланы. Ақыҭанхамҩаҿы аҳасабырбатә ҷыдарақәеи анализи алацәажәара атемала дықәгылеит астудент Сариа Ҷалариаԥҳа. Сара ақыҭа салацәажәоит, сырҵаҩи сареи, сырҵаҩы адоклад атема сылҭан, аинтернет аанасашьҭын, исыԥшаан, нас лареи сареи ҳаидтәаланы еиқәҳаршәеит, убри еиҭасҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари атема ансыдыргала, сара иаразнак сақәшаҳаҭхеит, избанзар даара исгәаԥхоит, аҵара ахьысҵо спрофессиа иаҵанакуеит, иақәнагоит. Аҟәатәи иаарту аинститут аԥҵоижьҭеи 60 ҭҵаарадырратә усумҭақәа инареиҳаны азнархиахьеит ақыҭанхамҩа атема аганахьала. Уажәы Аԥсны Ахада ақыҭа иашықәсан ианрылеиҳәа аамҭазы ари атема еиҳагьы азҿлымҳара аҭаны аконференциа мҩаԥган. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мшаԥымза 18 рзы Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реиҭалхрақәа мҩаԥысуеит Кәтоли Тҟәарчали ралхырҭа ҭыԥ хадақәа рҿы. Кәтол ашәҟәы иҭагалоуп 2355-ҩык алхыҩцәа. Тҟәарчалтәи аокруг аҿы 1126-ҩык. Аокругқәа рыҩбагьы аиҭалхрақәа рымҩаԥгара иазыхиоуп. Абри атәы иҳәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан. Кәтолтәи аокруг аҟны дықәгылоуп Геннади Цлаиа, Тҟәарчалтәи аҟны Ешсоу Дочиа. Мшаԥымза 18 асааҭ 8 инаркны 20-нӡа алхрақәа мҩаԥысуеит. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Александр Степан-иԥа Гәниа. Иара акыр шықәса инеиԥынкыланы напхгара азиухьан Очамчыра араион ахадара аҵара аҟәша. Александр Гәниа диит, дааӡеит Очамчыра араион Маркәыла ақыҭа. Мықәтәи абжьаратә школ даналга анаҩс, иҵара иациҵеит Тҟәарчалтәи азанааҭ-техникатә ҵараиурҭаҟны. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аус иуан Тҟәарчалтәи арацәаҵхырҭақәа рҿы. Уаҟа аус шиуаз дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуеи аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет. Иҵара анахиркәша ашьҭахь, хышықәса аус иуан Маркәылатәи абжьаратә школ аҟны. Саша убас ҟазшьасгьы иман, нас аҵара министрра коллегиақәа анымҩаԥыргоз ыҟамзи, абарҭ ашколқәа аҟны иангәарҭо агхақәа, ақәҿиарақәагьы иналацәажәо. Саша убас дыҟан, абри араион арҵаҩцәа ихьчуан. Ус иҳәон: уара, Аслан, абарҭ абыржәоуп ианалага, аинститут иҭақәоу ыҟоуп, абыржәы ргәы каҳажьыр, икажьны ицоит, рулаф ыҟам, рулафахә ыҟам, абри бзиа ирбар атәы. Абас иҟаз ауаҩы иакәын. Саша ауаҩы ҳалал, ауаҩы қьиа. Александр Степан-иԥа арҵаҩы иус инаҷыданы еснагь ауаажәларратә ус далахәын. 1992 шықәсазы араион анапхгара рыӡбамҭа инақәыршәаны, иара Маркул ақыҭа ахадас дҟаҵан. Уаҟа ԥшьышықәса аус иуит. Анаҩс диаргеит араион ахадара аҵара ҟәша напхгаҩыс. Уаҟа аусура даналагоз, иҵарны иқәгылан аспециалистцәа разымхара азҵаара. Иара убасгьы иазхомызт абжьаратә школқәа рырҵаҩцәагьы. Ари апроблема аӡбаразы Александр Гәниа илиршаз маҷым. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа раан иара илшеит ихаҭәаау аҵаратә процесс араион аҟны аиҿкаара. Араион ашкол хәыҷқәа еснагь қәҿиарала ирылахәын ареспубликаҿы имҩаԥысуаз олимпиадақәеи аспартакиадақәеи. Аибашьра ашьҭахь Саша диаргоит Очамчыра араион аҵара ҟәша аиҳабыс аамҭа цәгьа аныҟаз, акадрқәа аназымхоз. Ахныҟәгара аҭахын, аҿар ашколқәа ааныжьны рхы ныҟәыргар акәын. Иара аҵара ҟәша дызхагылазгьы аспециалистцәа ыҟаӡамызт. Саша патриот ду иакәын. Аибашьра ҳаниааи, аригьы ҳаиааиуеит ҳәа далагеит. Аматериалтә-техникатә ҭагылазаашьа шыҟаз жәдыруан. Чахык ҳәа аус анаҳуаз, Саша далагоит аԥхьаира, аҵара аҟәша аспециалистцәа адикылоит. Ирԥхашьаз ыҟоуп. Ақыҭа школқәа ҭацәуа иалагеит, арҵаҩцәа зхомызт. Саша убас патриот дуун, аҵара министр аҟны дааины, алимитқәа ганы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟны драцәажәаны, аинститут иҭаларатәы абас аҭагылазаашьа риҭон. Цәаҩала дуаҩы аамысҭашәан, аиҩызара акыр ҳаҭыр пату изақәын. Акыр шықәса аус ицзухьаз иҩызцәа ирҳәоит ишырцәуадаҩу иара иаҳхысхьоу аамҭала ихцәажәара. Ҳара ҳаиҩызара убас иҟан. Ныҳәоума, иҟазаалакгьы аҭел дамыскәа иаԥхьа узасӡомызт, Аслан, узбаҟоу? Сычмазаҩхеит сара, сычмазаҩха, мчыбжьык ҩынтә-хынтә дамыскәа иуҵомызт, ҽара уаҳа сацылабжьон. Ауаҩытәыҩса абзиарақәа имазарц ихәҭоу, рызегьы рҽеидкыланы Саша иҟны иҟан ҳәа уҳәар ауан. Абас иҟаз уаҩын. Александр Гәниа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит хашҭра иқәымкәа. Алиас Қәарсаиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амцарцәара еиқәырхаратә спорт азы Агәызера иаарту ачемпионат мҩаԥнагоит. Уи иалахәуп араионтә ҟәшақәа зегьы рҟынтәи быжь-гәыԥк. Еиҵырхуа амардуанқәа рылахалара, аԥынгылақәа змоу 100 метрк иҟоу ацәаҳәа иҩны ахысра уҳәа адисциплинақәа рҿы еицлаблоит. Ари ачемпионат мҩаԥысуеит есышықәса амцарцәаратә хьчара амш аҽны. Сынтәа аусбарҭа иахыҵит 20 шықәса. Ақалақь Тҟәарчал аҟынтәи ҳааит ҳара ҳкоманда. Нас абра есышықәса аицлабра ҳамоуп амза 17. Иахьа нас ҳаргьы есышықәса ҳҽалаҳархәуеит. Нас ахԥатәи аҭыԥқәа аҩбатәи аанаҳкылахьеит. Аицлабрақәа ара нас еиуеиԥшым хԥа-ԥшьба вид ҳәа ззырҳәо ыҟоуп. Нас аҷкәынцәа нас ирылшо ала ҳҽазыҟаҳҵоит аицлабрақәа алагаанӡа, уа ҳаҩныҵҟа ҳаиҳабы дҳадгыланы, учебные занятия ҳәа ззырҳәо уа имҩаԥаҳгоит, ҳҽазыҟаҳҵоит. Иахьа абас ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳааит ҳҽалаҳархәырц. Баӷбаран ақыҭа хадара ахыбра ҿыц дыргылоит. Иахьазы ахаҳә ҟьаԥс шьҭарҵахьеит, аҭӡамцқәа шәны ахыркәшаратә усурақәа азгәаҭоуп 12 мш рыла. Абри атәы аанацҳауеит Гәылрыԥшь араион ахадара. Араион ахада Саид Ҳаразиа иара убасгьы даҭааит аӡиас Абгыӡра. Уаҟа арыцқьаратә усқәа цоит. Аӡхыҵра ауааԥсыра аԥхасҭа рынамҭарц азы аӡиас аӡыршьҭрахь идырхынҳәуеит. Риҵа, ахш ӡхыҽҽа ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟынӡа амҩа рыцқьоуп. Абна нхамҩа аусзуҩцәа асы, икажьыз аҵлақәа, ахаҳәқәа уҳәа иқәыргеит. Амза нҵәаанӡа ауаҭәҳараҟа амҩа аартра аҽазыҟаҵара иаҿуп. Абри атәы аанацҳауеит Риҵатәи амилаҭтә парк асаит. Зхыԥша ҳараку аспектакль ҳәа ахәаԥшцәа иршьеит «Акрал Лир». Иара апремиера мҩаԥысит мшаԥымза 16 рзы Аԥсуа театр аҿы. Адунеи иахыҵәахьоу ԥсра зқәым Уилиам Шекспир итрагедиа аԥсуа сценаҿы аԥсы хеиҭеит арежиссиор Адгәыр Ақаҩба. Акрал ихаҿсахьа ҟазара ҳаракыла иааирԥшит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Рауль Ақаҩба. Апремиератә спектакль «Акрал Лир» иахәаԥшырц Аԥсуа театр иаҭааит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба, уи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, акультура министр Даур Ақаҩба. Аспектакль арежиссиор Адгәыр Ақаҩбеи актиорцәеи хаҭала ирыдырныҳәалеит қәҿиарала имҩаԥысыз аԥхьарбара. Мшаԥы 17 рзы ари аспектакль апремиера аҩбатәи амш ауп. Иамыхәаԥшыц шәыҟазар, шәҿахьышәыгӡа. Уажәы еилаҳкаап амш еиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа, мшаԥымза 18-и 20 рзы Аԥсны амш аҽеиҭанаклоит. Асабша ахәылбыҽхеи амҽышеи аамҭа-аамҭала ақәа, ақәыршҩы леиуеит. Ҽынла 15-20, уахынла 5-10 градус иԥхарроуп, амшын аӡаҟәандара 12 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.